Ar Cuairt, riachtanach lárbreise. Tá brian ar Cuairt sa teach inis. Tá eintín bhrian sa teach freisin, agus bócar óg atá ar ein is le brian féin. Ruairi is anam don bhócail óg. Cara mór le brian is a ruairi, feach an bhirrtacha inis. Chuig brian agus ruairi amach ag siúr lá. Trasna na páirce lá agus sós an connacht. Tá óin óga ag oncle bhrian ar an gannach. Á feach an sinach mór hósan sin ar sa brian, ní lumsa an sinach sin ar sa ruairi, maríonn sin na hóin óga agus maríonn sin na cearcha freisin. Connig an sinach na bócailí ag teacht agus dimig sé leis. Cábhail sé imthe ar sa brian. Míle is a gom a dúirt ruairi. Seo iad nó hóin inis ar sa ruairi agus tá siad go léir sláán. Sios an connacht leis na bócailí, an sin, agus trasna na páirce lá go dtí an abhainn. Feach an taon mór sin atá ag snáb san uisce ar sa brian. Sin gé a dúirt ruairi, tá géana beag ann freisin, bíonn siad amach ag snáb gach lá. An tuigigh tú amach sa bhád ag éascaireacht ar sa oncle le brian lá. Tuigigh agus fáilte ar sa brian. Tá gach rud réig acu inis. Chuig brian agus oncle sios go dtí an abhainn. Isteach sa bhád lá agus amach lá ar an abhainn. Á feach, rug brian ar éasc mór. Tá brian in ifig an phoist. Tá cáirt aige, cheannaigh sé stampa agus chuir sé ar an cárta é. Chuig mé an cárta i mosca na litricha inis ar sa brian. Chuig oncle bhrian amach go dtí an teirfort lá. Thug sé brian sa chár leis. Stop siad an cár sa chlós agus tháinig siad amach as. Ní éigem in eitleán in an seo a dúirt brian. Racham iad sós an stair inis ar sa oncle agus feici tú a lánacha. Sós an stair lá. Bhíos lán mór ar an talamh. Tá an pilóta istigh ann ar sa brian agus tá na daoine freisin. Tá a dúirt a oncle. Ní fad inis go méid an teitleán sin ag imacht. Bhí an bhrian dul a bhhaile nniu. Chuig ruairi sios go dtí an bóthar mór leis. Tháinig an bus, chur brian a lámh amach agus stop an bus. Cheas brian ag doras an bus. Sláánna go a ruairi ar seisin agus tám an bhíoch diad. Dimig sé leis sa bus, an sin, agus chuig ruairi a bhhaile.